Joel Edwards yn clirio fyny'r cae. Mlaen mae'r peniad yn mynd gan ffwmpa Mwandwe ac Adam Rosgrodd yno. Felly hefyd Jasper Payne. Ac arbediad campus gan Alex Pennock efo'i draed. I wiro honna dros y trawst. Dyna i chi gyfle i Jasper Payne. Bale hir. Fyny tuag at Adam Rosgrow. A Rosgrow di cipio'r bêl. Wedi tanio honna yn syth at Alex Pennock. Ac ar yr ail gynnig, Pennock yn cael y bêl i'w ddwylo ddo. Mani Sodi dros y gigrydd i Met Caerdydd. Tuag at y poster y gosana. O moyn cefn y rwyd. Odi honna di mynd holl ffordd drwyddo tybed James Lester. Driodd glirio'r bêl, oddi ar y llinell. Nath o ddim llwyddo. Pas sydyn i gyfeiriad ffwmpa Mwandwe gan CJ Craven o'r gigrydd. Y croesiad yn un dofyn. Alex Pennock yn cael ei law iddi. Dal yno i Jasper Payne. Nixon Cabongo. Mae'r bêl yn tasgu allan at Matthew Chubb. A'r ergyd yn y diwedd yn syth at Alex Pennock. Macaulay Power. As Letraws gan Macaulay Power. Mae'n chwilio am Tristan Jenkins. Mae'n dod o hyd i'r asgellwr. Jenkins yn y cwrt Cosby o hyd. Ac wedi cael ei faglu fyna. Mae'n gicio'r smotin i Llanelli. Tristan Jenkins wedi cael ei faglu. Ac mae yna gyfle i'r tîm cartra unioni'r sgôr fan hyn. Danny Williams yn camu fyny i Llanelli i drio unioni pethau. A nerthol ydy'r ergyd yna gan Danny Williams. Y golwr Iwan Griffiths yn mynd i'r cyfeiriad anghywir. Ac mae Llanelli'n gyfartal. Joe Lloyd. Mewn i'r canol ag allan. Oedd ddigon hawdd gan Toby Reason. Cyfle rwan i ffwmpa Mwandwe. Redag. Tuag at James Lester. Mwandwe'n sgwario'r bêl. CJ Craven! O, sut di Craven heb sgorio'n fyna. Mi oedd y gol yn agored o'i flaen o capten Met Caerdydd. Rhyw 6 llathen o'r gol oedd yn y diwedd. A rywsut yn tynnu'r bêl heibio'r postyn. Peniad lawr tuag at Jay Farrell Ali. Allan gan Matthew Chubb. Jasper Payne yn troi'n dda yng nghanol cae. Mae gyfle iddo fo redag am yr amddiffyn yn fan hyn. Allan at ffwmpa Mwandwe. Yr ergyd gan Mwandwe. Mae'n gwiro i gefn y rwyd. Oddi ar James Lester. Mae hwnna'n greulon i Llanelli. Ond Mwandwe sy'n rhoi Met Caerdydd yn ôl ar y blaen. Alex Pennock. At Harrison Bright. Fyny'r cae gan Llanelli. Joel Edwards yn y lle iawn i Met Caerdydd. CJ Craven dros y top yn chwilio am Harrison Matthews. O, gwaith gwych gan Alex Pennock i ddod allan yma a rhwystro Matthews. Nid yn unig hynny, ond arbed efo'i frest. O'r bêl di disgyn i Matthews sy'n mynd o bellter. A heibio'r postyn, mae hyn yn diwedd. 2 gyflen fyna i Harrison Matthews. Reit ar ddiwedd y gêm. Gyda'r golwr Alex Pennock allan o gwrt Cosby. Pennock yn arbed yn dda ar y tro cynta. Ac yna'r ergyd ar yr ail gynnig. Heibio i'r gol, a dyna ni y chwiban ola.